ta sđap muoy muoy ka đai chup đai đai thngai đai miên tu 6 yang lâu gần ani dây khlas khlas tu ti 1 bây giờ đai chup chua nan chò đơ thai chò tu luoj របស់ nana អញ្ចឹងទៅយើងដើរកាត់ហ្នឹងវាមកដល់បោះពីមុខយើងហើយវារត់ទៅដល់ម្ចាស់គេតាមមកពីក្រោយមិនដល់គឺយើងហ្នឹងឯងហ្នឹងឯងដែរជួនដល់ចោលមួយទៀតយើងដើរល្ងឹតមើលអីអត់ឃើញទាំងអស់ស្រាប់តែណាឃើញយើងដើរទៅគេចង់គេបៀតបៀនយើងឬក៏អ្នកដែលកាន់សាសនាដតេយើងទៅឬក៏អ្នកដែលកំលុំគុំគួនយើងវិណាបណៃលួចធឹកលួចសម្លាប់យើងឬក៏លួចធ្វើបាបយើងគប់ឲ្យយើងដឹងមុខឯង ຫນັງແຕ່ໂຕກໍາບັງຫມົກສັດຕະໂຕໃຫ້ພະອົງພະອົງດາກັດຫມົກພະແຕ່ໃຫ້ໄປຍຸບທີ່ບັດມອນບັດຕົວບັດອີ່ຈະຄືຈອດຍັງບານພະອົງຕົວພະແຕ່ຄຸຍພະແຕ່ໃຫ້ບັດນີ້ບັດນູກໍຄືຈອດຍັງບານອັນນັ້ນແຕ່ໂຕຈັ່ງພະອົງນິມົນໃດນີ້ພະອົງຢາດລູດອັນນີ້ໃຫ້ຍັງຕໍ່ເລີຍພະແຕ່ຫມົດພະຍັງກໍໂດຍຄືນີ້ ธรรมดาสกอลគ្នាจังเจตะประสัยเตะตองគ្នាตะเลงเตะគ្នាម្ដងម្នាក់តែព្រះអង្គមើលផងខ្លះទៅវាដើរទៅមានទូចឹងហើយយើងតែមុតភ័ក្រយើងនេះយើងទៅជាមួយគ្នាស្រឡាញ់រាប់អានគ្នាតែស្រាប់ទៅដល់គេបាត់លុយឬក៏គេបាត់នេះបាត់នោះគេថាយើងអញ្ចឹងក៏យើងគួរប្រយ័ត្នដែរនឹងហើយរឿងហ្នឹងកណៈដឹងយូរហើយប៉ុន្តែបើវាអត់កើតហេតុភិនដឹងគេនិយាយទៅយើងអត់ស្ដាប់បានតែឡើយវាជួបហ្នឹងគ្រឿងនេះជួបហើយ បញ្ហាហ្នឹងចេះប្រុងប្រយ័ត្នខ្លួនឯងទៅកន្លែងយើងក៏ដូចគ្នាដែរនេះបើយើងអត់នៅគឺចាក់សោហេតុអីបានធ្វើអញ្ចឹងចាស់បើពួកគេមានគ្រឿងញៀនមានអីអញ្ចឹងទៅវាយកមកដល់បោះចូលបន្ទប់យើងហើយយើងអត់ដែរប្រើប្រាស់ផងយើងអត់ដឹងរឿងយើងទៅនមស្ការយើងទៅបិណ្ឌឬយើងទៅរៀនគេមកដល់យកមកទុកនៅកន្លែងយើងអាហ្នឹងក៏ទុះដែរអញ្ចឹងប្រុងប្រយ័ត្នទាំងអស់ ពេលសឹងបាត់ពួយបាត់ទ្វាស្អាយើងអត់នៅបាត់ពួយបាត់ទ្វាយើងចាក់សោះសួរថាខ្លាចគេប្លន់យើងអត់ខ្លាចទេវាខ្លាចគេចង់ធ្វើបាបយើងបានគ្រប់ពេលដោយគ្រឿងញៀនអីយ៉ាងគេយកមកដាក់កន្លែងយើងយើងអត់ដឹងមានទោសដែរអានឹងចឹងគេចង់ចោតយើងចឹងគេប្រាប់ពលិសណាណីមកគេចោតយើងបានស្រីស្រី ที่ถ้าយើងសឹងអត់បិទពួយបិទទ្វាចេះចុះចង់ធ្វើបាបយើងគេយកទៅលីអូចាស់លហើយគេមកបោះឲ្យមុខយើងមកឲ្យស្រែកជួយផងជួយផងលំលោភលីអូថាយើងលំលោភគេហើយហើយយើងអត់ដឹងរឿងអីទាំងអស់នៅមុខខែខែខែលឿនរឿងនោះបោះលីអូកាខ្លះគេយកស្លឹកជាមកពាក់លឹកជាអញហើយពងដេញលោអត់ដឹងហើយស្រែកជួយផងជួយផង ແລະមានទូដែរនេះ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 ន
ដោះស្រាយដោយបញ្ញាយកបញ្ញាមកដោះស្រាយបានវាទៅរួចបើចង់ឲ្យរបស់នឹងស្អាតខោអាវនឹងស្អាតយកទឹកថ្លាយមកបោកគក់វាផងដាក់សាប៊ូទៅវាស្អាតដែរបើព្រះអង្គយកទឹកលាដោយភពដាក់សាប៊ូប៉ុណ្ណាក៏វាស្អាតដែរគេនៅតែប្រឡាក់ដដែលអញ្ចឹងបើយើងចង់កែសង្គមចង់ឲ្យអ្នកដទៃល្អតើយើងយកធម៌ល្អយកទៅដោះស្រាយយកទៅប្រាប់គ្នាបង្រៀនគ្នាកុំប្រាំពើហិង្សាពើហិង្សាមិនមែនជាដំណោះស្រាយទេវាជាឧបសគ្គធ្វើយើងខា
hay dương cái đồng nông vật dương nằm trong việc bên trên ngài vậy kế tu trường dương kỳ vật trên ngài dương quan tái kỳ miên bằng ôn kỳ cứ miên mai âu kỳ nâu còi khăn nòng cái nào bây dương pa kỳ để mặt đai đâu bằng ôn kỳ khăn máu kỳ máu bắt tu cho môi dương và đang đo lại những đầu bên trên ngài đó là bên miên là nạ đai đó là cái màu vay tuột hạ dương để mặt đai pi đai dương đâu cho bằng ôn mai âu dương được còi khăn nòng mình để chui sai chim để chui cái này chứ nó việc cắt bên trên ngài đấy cắt bên trên ngài riêng một pin á mỗi tên mà riêng mặt đai nữa bay để mặt đai bên trên ngài ạ sầm lấp cặp chạ cái này chọn công nông cái này rót chén nằm mà được câu chứ ngài riêng chọn cam pi cái này việc mình lo thì còn còn che rôm lâu nó đôi cái này chẳng phải cô chào sẽ là khổ cùng ta gọi là mình vừa ăn bữa hàng ngày cho đỡ sai anh đó là bây giờ đạp như lên ban đồng bằng được thì chịu bọt sọt đồng bằng côn tinh tinh đâu đồng bằng đồng bằng anh đang thương mày được thì chịu như bọt bà đấy thì dây lên đạp bàn đấy côn tinh tinh đâu đồng bằng đấy anh em tàu dùng bữa hàng ngày ăn bữa hàng ngày cho một đất đất no mà đấy còn này đồng bằng bọn đấy bọn nó đạp cái nào bàn chẳng tới nó côn sơ cái nào bọn đạp cái nào bán mền côn sơ cái nào phong ăn mình đi sải bọn tớ rồi group xe cái miền lùm miền đi sải sơ chứ người dây bị bàn phong đạp bàn chẳng bộ put tập pro cái đôi khi này muốn bọn muốn tập pro mền đi sải là mền đi sải đăng chẳng đâu bọn tập pro nó ắt khó ai cái nào cái này ăn được chẳng đấy bà cái này dây đấy đạp ăn côn sơ cái nào đó bịa dân miền đây là dân dây ắt đạp đó ông bọn được ăn say tam tam cam phol vào bọn đó tam cam phol vào bọn đó bọn thường mấy chuyện anh đứt khi nay chẳng bọn ấy rừng phương xa nó chốt đó thì chập như ngày nâng tôi dây ắt lo đây bà thạp không ghi khăng khăng cái khăng bọn tôi nôm nãy tôi toàn đam chơi tiêu pi về trường cho nó dài cầm hăng đôi thà tôi sòng tất cả về để chẹt luôn hay quỳ an sẽ phơi được cái đạp thò năng vị thi và grab cầm hăng ấy bọn quỳ an sẽ phơi được cái bọn quỳ đạp thò tại pram này thi giang du à mà rồi ông xa xe đang bị thẹn cho thẹn cho nông buồn khăn liên an vượt giang được gọi cũng ắt chốt phần đại cơ thể dương đầm bay được grab áp hiệp khăng nước ban dương rốt đầm nó sải ấy ắt ban lư nương ấy dương đằng chạy rô ấy đợi ở bậc grab bị ban này miền đại dương pram phương xa đại chẳng dương và nhà nó tích tuổi kêu dương khăng kia dương bấm đạp thoát an tập thâu được gọi tầng cuối sang được gọi sang rôm phôi ở bay như thế ai nhưng rôm ở chết thâu mấy nó mình ai đang mỏng nên chân anh đang đo sải vậy, đo dương dương chất để chẹp bọn được sáng tức không đã rom sáng sải bạn. Tại bọn bọn khang ấy được vay kí miền tu, kí miền bằng ôn kí dương như bên chừng này, để ăn trai đo chứ anh chân đẹp. Để vay miền lạ xa miền ấy chứ kí chết để thầm đã bằng ôn kí mai ok kí miền côn miền trang gì chứ này. Dương gặp đôi khi này này cái vai dương bằng ôn dương gặp một chuỗi đây anh cứ đường về chi ngay để cho ngày coi gặp mọi miền dương sọt sọt là một mọi miền hay khi mô phần mặt dương cái này dương vai tình tuổi ấy đâu về ba bốn khi này đâu anh để ắt đằng rương nữa cứ mô phần mặt dương chẳng mà lên anh lên anh lên đại côn này làm đại cá nó cứ lên đại côn này lên anh lúc này lúc nữa chơi chụp ở buồn riêng thọ mấy cái chương này học tiệp dương dương được xài ắt tiệp bol này sẽ cái đấy crowd sẽ cái đấy crowd đang kia thà miền rư rư bảo vệ cái gì tu sạ rư bảo vệ tu sạ này mà tu sẽ cái đấy crowd phong pratibat sẽ cái đấy crowd đang ắt chim ra này đợt dương đợt che cầm đau che dương đợt dương dương cát sẽ cái đây cát dương đầu vật tu cho mua đàn na chứng ai thì cái đây đau cả hán từ lòng một dương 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 bình đôi dương đầu quay kì chứng đôi thì ho chứng cái nhá bằng ôn kim màu mà dương anh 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 đang chém nó bây giờ mình khóc với thà
sát sơn nọ cũng ở đây nè làm lưu cái khám cái nó tổng kia đây đó khám cò cướp nè nghe về rương nó bị tai mùi đôi khi nè à đăng rương hay một chui chê cái nó khang mà đôi là cái phun chlo cái nấy thòm đà vẫn nè à đăng rương mà đâu chui chê khăn tay nhôm nó lên pho mẹ cán bà đây đã mình nâng đom pro kê thôi chơi dân chơi chẳng dân dây bọ bên bàn đấy giờ chụp bắp đi đám bữa có đã chơi sai chứ nữa nên bọ bên bàn giờ chụp bắp đi đám có tiền họ đã dừng có bung tại miền bắc nhà hà nó áp đăng riêng được ông đó chơi dữ bà dân dây pin nó còn dạy cả đấy hết đấy cho hạ à mà rồi ông xa xây nó nguyên đâu to ông cổ một nước ấy ai dương đình dây kia đá bì dương ôi đà na đình dây dương được dương đồ thứ mấy được bắt cũng hơn ọc tăng ọc nếu chẳng bình dây kia đây khi mấy chân lô kia này bông chê kia đang mở dây đạp kia này nó mô có hoi nè tao có hoi nâng chân bông khăn bông ấy nâng nâng rước nâng tăng ọc cái nào phun khăng á, phải nhà bao nhiêu ní, hoặc thứ cả, việc thứ lại cho hạt phải nhà nên chăng, tiền dây để thối cứ khó hơn mà, lót đặt phun ở khăng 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 thì người mốt đó, đom nhưng mà nhúa phò, à nó phun khăng này, mà nhúa ấy đã mà nhúa thì đúng mà, o không hăng, bay buồn ở nhúa rồi dừng phong ở lìa, à nó đặt tiếp dừng phong ở lìa, chả phun ở nước cào đang kia chưa tận nè. Phong ở lìa chẳng có lìa cái hào vô từ thư từ nôm rương này nôm chẳng ảm bư cái đảo nó về chè từ lưa nẹ đấy miền đây cái đó chọc luôn đạn miền đây cho còn bậc can rừng còn khăn cái đó đấy dương sao mà nã và put mà nói pro để ba đấy giấy dương che sừng con và dương khăn là nào mà nẹ chẳng người ta muốn được khăn bởi dương khăn là nó ngay dương rò bậc bàn một rồi sen lúc đó đang ham một bàn mà rồi đang ham dần rồi dừng khang kia rồi đó đang ham bàn mà rồi đang ham mấy chân dừng như vậy biết bắt rồi một cột mà rồi đấy dừng bắt khang vào đây nè thầy đứng trên trường đạp bàn đi còn dương ạ đạp tre kia bị chát đây miền tu đời dục miền tu vay kia của miền tu đôi khi này đang ở dừng vào ăn mưa thầm mà đá dương mưa phai dương khơi phai dương dùng coi là phai chỉ để chạy phần đá là ngược lưng được bằng cầu đá chuẩn cướp lụt tọt và vì là ngược lưng được cầu chẳng đối khi này bọn dương khơi nên đang tu gì dương chẳng vai chẳng mua là để chạy mấy ba đang có tu gì chả là ngược lưng được cầu một là kỳ bằng ôn sai nhiệt kỳ đúng nhưng mà chưa ngày đứng đang quên chưa ngày chưa ngày dương mưa khơi để phải bàn tay dương mưa khơi là ngược lưng vô lưng ngược lưng ấy ôi dương che hoặc cực thái dương chưa xàm nã đi đẹp bán rừng như rừng bà dương mình cực mình đang để toàn là dương cực trái thịp chà nà sọc cực trung trùi mốc bọn à rừng dương xàm nã chà bà dương mà nước khi thoải bằng khung cực này chà khi mà chi bà mát dương chương à đầm lầy dương tận này xài sẽ cái đấy cầu đây chương là dương sầm lấp được cái đấy cầu bán tiêu dương miền đầm lầy bùng bùng đặt bán đấy dương